Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan banmandum peunonton YouTube ulôn tuan Rudi Arus. Bak uroe nyoe lôn tuan ka trok bak saboh gampông, yaitu Gampông Batèe Meucanang, yaitu Labuhan Haji, ya. Nah, jadi di sinoe na saboh legenda sejarah Guha Batèe Meucanang. Jameun geupeugah di sinoe, batèe nyoe dimeusu lagèe su canang, lagèe geundrang. Jadi na saboh sejarah. Meunurot ceurita, inoe jameun saboh keurajaan ureueng inong. Jadi keurajaan ureueng inong awai-awai ikot Beulanda bak thôn ka 1200 thôn ka leubeh. Jadi lakèe peututoe droe lôn daripada meukawen ngon Beulanda bah jeuet keu batèe. Nah, nyoe saboh sejarah. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langèt ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pangulèe alam Rasul mulia. Nanggroe Aceh nyoe hayeue kon wayang, dusun ngon peukan takalon rupa, baik di laôt, di glé lom cut bang, beurmacam ragam teumpat wisata. Di sinoe uroe nyoe Gampông Batèe Meucanang, ka trok ulôn tuan ngon rakan-rakan syedara nyang peuduli wisata, promosi tiep-tiep jan. Nyoe ureueng tapak tuan peuduli lagoina. Bak saboh teumpat guha that manyang, nyoe Guha Meucanang geuboh nan syedara. Jeuet neujak keunoe meubagoe macam, tamong u dalam mangat lagoina. Tatamong di sinoe wahé cut bang, tateubiet rot nan wahé syedara. Meunyoe yoh jameun geupeugah o rakan, Batèe Meucanang su lagak lagoina. Teumpat wisata lagèe nyoe macam, peunteng tapeutimang wahé syedara, peunteng tapromosi ngat meukri o rakan, trok wisatawan keunoe jiteuka. Óh teutrok ureueng takalon macam, keunoe trok datang tuha ngon muda. Nyan ureueng gampông hayeue kon wayang, jeuet meukat o rakan ka tamong beulanja. Teuma na bacut meukeusut lôn peutrang, nyoe peunteng o cut bang óh neujak wisata, peulom keunoe bak Guha Meucanang, óh neujak o cut bang beuna tata cara. Memang tajak keunoe jeuet manoe o rakan, ie lam krueng disinan jeureunéh lagoina, dan jeuet tapajoh peue-peue na makanan, kana ureueng meukat o cut bang hayeue lagoina. Nyang peureulèe peugah beusah bak rakan, nyoe trok bak teumpat wisata nyan lagèe nyoe rupa. Bèk óh teutrok keunoe ka macam-macam, jak coret-coret o rakan hana göt gura, jak tuléh-tuléh lagèe jih pat lôn pandang, ka geujak tuléh-tuléh nan meumacam rupa. Nyoe salah saboh nyang hana göt atoran, beuna hai rakan tanyoe ngon bijaksana, deungon tapromosi teumpat nyoe macam, trok wisatawan keunoe jiteuka, walau lam nanggroe atawa luwa nanggroe o rakan, tanyoe di dalam ka tamong beulanja. Óh tamong beulanja masyarakat seunang, nyoe keuh peunteng hana ban wahé syedara. Dan óh tateurimong jamé, peunteng lom o cut bang adat ngon reusam beutanyoe jaga. Deungon tapromosi lagèe nyoe macam, Aceh Selatan jamé trok teuka, deungon trok jamé ka tamong jajan, istilah rakan tamong beulanja. Nyoe nyang peunteng. Jadi bak uroe nyang beubahgia nyoe, kamoe mandum tampil buklam bak saboh acara, nyoe lôn tuan deungon su-su seurak, tapi giat-giat juga tapromosi wisata, na dua macam promosi bak uroe nyoe. Nyang phôn that, tapeusampoe seujarah Guha Batée Meucanang, deungon seuni tutur Aceh, spontan nyang lagée nyang rupa. Nyang keudua, ka tapromosi teumpat wisata. Tapi nyang penting, trok keunoe jaga atoran, jaga syariat Islam, jaga adat budaya. Bék neujak coret-coret, trok keunoe neujak tuléh bunoe macam-macam, nyoe nyang peureulée teujaga. Oleh karena nyan, masyarakat, pemerintah dan komunitas peduli teumpat wisata penting untuk tageurak ekonomi masyarakat. Han gasien masyarakat Aceh apabila tatem promosi seluruh teumpat wisata-wisata, teuntée na geurakan ekonomi, adak hana le na meubacut. Oleh karena demikian, nyoe kheueh saboh syair nyang lôn karang langsong di Guha Batée Meucanang. Singoh akan tasambong lom di teumpat nyang laén, yaitu di Gampông Batée Meucanang, Keucamatan Labuhan Haji, Labuhan Haji Barat, Kabupaten Aceh Selatan. Inoe keumandang dari ulôn tuan nyang gét neucok, nyang brok neuböh, bék gadôh ira-mira. Di Guha Batée Meucanang, bak uroe nyoe lôn tuan mengundurkan diri untuk sementara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.